Kuncinya di mana, coy? Bukan linggis kunci, guys. Kunci yang di foto. Oh. Guys, lihat itu, guys. Ada sesuatu di situ, guys. Ada awas. Can I go there? Tuh guys, animasi jumpscare ya. Mati gua guys. Gara-gara kalian semua. Nggak gara-gara gua. Gak bisa guys, setannya itu aneh banget cuy gerakannya. Pengantin iblis bener-bener dah.